Tar éis briseadh croí a fhulaingt 4 huaire, an éireodh le Dún Bleisce Páirc na nGael a fhágaint le bua stairiúil agus Corn Craobh Iomána Sinsir Luimnigh ina seilbh acu don chéad uair? Nó an éireodh leis na Piarsaigh 3 chraobh as a chéile a bhuachan don chéad uair? Chaith Mac Dara Mac Donncha agus Mark Foley súil ar chluiche ceannais iomána Luimnigh. Tarlaíonn sé, ceann sin curtha chun cinn agus níl mórán díobh agus deacair ag imreoirí faighte ansin, imirt mhaith ansin déanta ag Jack Ryan, curtha ar aghaidh ag Jack anois le Adam English anois, bhfuil seans ag an chéad scór b'fhéidir ón imirt, tá sí fós ag Adam, tá sí ag tá sí buailte aige, bhfuil sí buailte cruinn aige, tá sí buailte cruinn aige, tríú scór. Tá sé anois ag Ronan Lynch, Ronan Lynch trasna agus yeah tá, agus feicfidh muid go bhfuil beirt imreoir, beirt chosantóir le cois anseo anois ag Dún Bleisce anseo, pas curtha isteach anseo, tá seans ar chúl, bhfuil cúl, tá, ó, cúl faighte, ainneoin an méid cosantóirí a bhí siar, bhí an spás ann agus an cúl faighte ag Adrian Breen. Agus cé go raibh beirt chosantóir sa chois ag Dún Bleisce, nuair a théann an sliotar isteach go tapaidh, Leis na coinníollacha atá le feiceáil againn inniu, cruthóidh sé deacrachtaí agus sin mar a tharla. Tá sé chúilín scóráilte aige an t-am seo nó beidh sé sásta an pas a chur isteach is í buailte isteach sa gcoirnéal aige, buailte isteach íseal de Rhys Smachtú ansin ach tá sí faighte ag Boylan. Boylan curtha isteach arís go dtí Daithí Dempsey, Daithí Dempsey uillinn fíorghéar aige, tá sí fós ag Daithí, Daithí ag tabhairt faoin scór! A leithéid de chúl! Uillinn thar a bheith, thar a bheith géar. Ah, iontach! Ar a leithéid de scór, an-chríoch ar fad. ar b'fhéidir an ní hé an taobh is fearr aige ach féach ar sin, bhí sé beagnach ar an líne deiridh. Mar O'Donovan, tá ceann seo trasna go dtí taobh na láimhe clé, ceann sin briste síos agus seilbh arís an pas curtha amach anois agus Darragh Stapleton ag iarraidh seilbh a fháil, Darragh Stapleton ag brú cosaint thart, uillinn níos fearr cruthaithe aige féin, í buailte ag Darragh Stapleton agus tá sí buailte go deas aige, buailte thar an trasnán. Bhfuil an tseilbh faighte acu? Réiteoir ag coinneáil súil ghéar ar chúrsaí. Cé a thiocfas amach as an gclibirt sin? Deacair a rá. Adam English, cé eile? Teacht amach as. Adam ag iarraidh éalú ansin. Tá an tseilbh fós aige. Tá an luas aige. Tá sé ag iarraidh greim ar an gcamán. Má tagann scór as seo beidh sé míorúilteach. Tá sé ag tabhairt faoi scór. Tá sé sin buailte aige. Cé acu bhfuil sé sin? Ah, tá sé sin iontach! Iontach ar fad. An-scór ar Adam agus sin é an sórt tallann atá aige. An-ruathar ar fad. Thaispeáin sé go bhfuil luas aige chomh maith agus óna chamán, an-chríoch ar fad agus you know an lámh in uachtar ag Dún Bleisce anois. Mar a deir muid, tá an iomaíocht thar a bheith géar ar fad. An ceann seo buailte trasna. Boylan ag iarraidh í a fháil arís ach tá sé faighte ag Pat Ryan. Pat Ryan ag tabhairt faoi scór. Pat Ryan á bualadh agus breathnaíonn sé sin go maith mar go bhfuil sé go maith! Siad ag oibriú trasna. Mike Foley anois, osclaíonn Mike na guaillí, téann sé trasna na páirce, isteach sa spás ansin, isteach agus tá sí faighte agus tá an ceann sin buailte ag Dylan Lynch, an fear atá tagtha isteach. Bhí 1-10 scóráilte aige anois, tá 1-11, beirt tugtha isteach, dhá chúilín feicthe. Sin é lár na páirce, sin é an rian an áit a sheasann an ceathrar nuair a chaitear an sliotar isteach agus tá sé, d'fhéadfá a rá, Os comhair an chúil. Bhfuil sé chun cúilín eile a fháil? Breathnaíonn sí go maith mar go bhfuil sí go maith! Mike Casey, caithfidh siad cúl a fháil. Chonaic muid cúl aréir domhain go maith sa gcluiche agus bua cúilín amháin buaite ar aghaidh aige. Brú ag teacht. Ardaithe arís. Agus tá an fheadóg dheireanach séidte agus tá an stair bainte amach ag Dún Bleisce don gcéad uair riamh. Díomá 1989, díomá sa bhliain 2000, díomá sé bliana ó shin in aghaidh na bPiarsach, díomá ceithre bliana ó shin arís in aghaidh na bPiarsach. Anois tá léigear, tá maidhm dearg ag teacht amach ar an bpáirc anseo. Feels like a new rush, new rush flowering. Oh my God, this is probably the best day of my life. This is unbelievable, I can't explain it. Curaithe Luimnigh 20 24 Dún Bleisce. Is that a blue sky? Is that a blue sky? It's about damn time. Tá seans ar chúl, bhfuil cúl, tá, ó, cúl faighte! Tá sí ag tabhairt faoin scór, a leithéid de chúl! I suppose the two goals, they were sucker punches. But we just, we keep implementing our tactics and you know, we, every time we get a sucker punch, we just, this year we just seem to bounce back. Amach go dtí Adam English. Ah, go hálainn ag Adam English. Gleoite ag Adam English. For us at half time we thought we were in a good position because we just couldn't get weight, weight to get out to the battle in the second half. Tá go scór seo beidh sé míorúilteach. Tá sé dul faoi scór, tá sé sin buailte aige. Cé bhfuil sé sin? Ah, tá sé sin iontach. Last time we were here, I think we got beaten by 27 points against the Piarsaigh, and you know that we needed to right the wrongs of that, and I think we did it today. An stair bainte amach ag Dún Bleisce don gcéad uair riamh. What that team did today was just unbelievable. I can't believe it. Other side.